come to the end of myself. My hands in the air, Jesus, I've got nothing left. And I wanna keep singing, but I'm feeling the weight. I'm seeing the cycles of all the hate. Open up those heavenly gates. We cry, justice, freedom come. Open up those heavenly gates. We cry for mercy and for your love. Yeah, patalofa atu ele nei tula fiafi. Ia momo na si ile vi inga man whaftai i le atua. Ia orona lofamlona ngā leu whapenau. Maua fo ile nei amanoa tāua tātou te peiloa ai ma tue tātou mafuta i lunga o te penga whailangi. Ia ala le tātou porokalama o le Jesus is the answer podcast i le nei a fiafi. Ia avea ia ue whai masui sua to le sunga ia tala lei ia i le nei a fiafi e watu ai le anganga whaftai ma le vi inga i le atua ia i le nganta i lea se whatarofa i le nei a fiafi ia i lunga o tātou porokalama. Whaftai la i le atua i le ola ma le malosi o lo tātou maua pēr ia i le aso ma le aso. Whaftai fo i le atua o leo o tue tātou mafuta i luma o nuu ai le atua o nuu. I lunga tātou te penga whailangi ia po le tātou porokalama o le Jesus is the answer podcast le nea fiafi. Ia o le vi inga mawalunga nā man whaftai i le atua o wai tari tonu le anganga. Ana le ai le alofa o le atua malona pui puinga ia te oe maa ui le nea fiafi. Se manua tātou te le whape nei le nei lava i tūla. O le ia mua ai o na avere vi inga man whaftai i le atua. Ia ona o lona alofa CCDS. Ia ua whaia mo oe ma ala i lona pui puinga. Ia ma le malosi ma le ola. Lea ua tātou whailoa i ne fiafi. O lea ia whata alofa atu po kalama le ne fiafi. Ia te oe lea o lo maua le vanoa e te mata mai ai i lungo o tātou po kalama. Whaftai i le atua ia ona o le avanoa ua e whaavanoa ina tātou te mafuta i lunga o tātou po kalama i le ngata i lea ia. O lo sangsangi mai, ma lo fia mai e te tau e te whaalongolongo le upo le tua. Ona o le tātou por kalama ia o le por kalama e launga i nai pe e ma taratala noa ai le swafa manu malo i Yesu Keriso. Ia e taritonu fo ila le anganga i le nefiafi. Ia e le i whafose i lau saurunga o le tātou por kalama. Ia ai whaamano whaftai awane ngalo share tātou por kalama. Share tātou por kalama le YouTube ai le ngata i lea ia o lunga o le Facebook le nefiafi. Ia o lea ia e watu e se whatalofa i le nei tūla. Ia i sunga i whawhengainga mō tō whalitua. Tala o i le nefiafi ia taritonu ia o lo tō tatalo. Ia o lea e mau ai pē le malosi, mau ai pē i mātou le malosi. Ia ma le ola i le aso ma le aso. Le ngata i lea o le whangainga o mātou wola wha le nganga. Ina ia mātou tu mau pē i le atua ma whaia lo na whina ngalo. Tari tonu fo i le whaingo fia la o tau ngā ruenga. Lo whaia i le aso ma le aso. Le whaia o le sa ili o le upo le atua. Ia e le ngata i lea. Ia o lo tau turi vai le aso ma le aso. Ia ona o i mātou. Amen. O lea ia whatalo whatua i pe polkalama le ne fiafi. I peoi o le tala le leo. So se turi manu whao le nei lau langi o lo o tau ngā lurue. Whatalo whatua i polkalama o le Jesus is the answer podcast. Ia i le nei a fiafi. Le ngata i lea ia ave le nei taimi ia o te whatalo whatua i ia sio tama wha lea nganga. Ma sio mātou tina wha lea nganga. Ia Wesley is a take.
ia ma le faletua ia vā i lenei afiafi faatalofa atu i le polokalama iā te olua faafetai la o lua nofo talo ia e le gata i lea ia o lou lua tapuaʻiga auā le tatou polokalama ia le gata i lea ia e faatalofa atu foʻi ia i le suga i le faafeagaiga ia po le suga foʻi i le faifeʻau ia i le kalesia o loo galua e foʻi le auauna iā tala lelei esekia ia ua faatalofa atu le polokalama i lenei afiafi ia te oe le tamā faaleagaga ma le faletua ma le nofo i alo e le gata i lea ia o le mamalu o le ekalesia malo le finau le galuega a le atua malo foʻi le onasaʻi lea faatalofa atu ai polokalama o le Jesus is the answer ia te olua ma le ekalesia se o tatou ekalesia ma lenā atua o le galuega ia ua ia le gata i lea ia o tatou ekalesia uma o pea lava o le mea o loo outou galulue faatalofa atu ma faamanuia atu le polokalama o le Jesus is the answer i lenei afiafi ia le gata i lea ia e lē faagaloina i lenei polokalama tatou tamā ma tinā ma tutua o se o tatou atunuu ao sinasina o se o tatou atunuu ua talitonu pe mai le tala i le sili a le taʻi i loo le tapuaʻi amen o lea faatalofa atu ai le polokalama i lenei afiafi ia te outou tatou tamā ma tinā matutua loo maua le amanoa e tatou te mafuta i luga o le tatou polokalama faamanuia le atua faafetai la outou nofo talo faafetai foʻi la outou tapuaʻiga a o alofaiva atu o tama fanau i le aso ma le aso i feʻau ma galuega le gata i le tautuaina o aiga tautuaina o mālō le tautuaina o ekalesia ma tulaga faapena o talitonu ia o loo outou tapuaʻi lea faamanuia atu le atua ma faatalofa atu i le polokalama ia i lenei afiafi ia i ao sinasina o se o tatou atunuu ia e le gata i lea i le faagaloina foʻi paaga masani o se o tatou polokalama tatou tinā matutua o tatou aiga o tatou ō ma masagi i luga o le tatou polokalama faatalofa atu le polokalama i lenei afiafi faafetai la outou lagolago sua faafetai foʻi la outou fiafia ma sagisagi mai e tatou te mafuta i luga o le polokalama ia ma tatou faalogologo i le upu o le atua le gata i lea faafetai foʻi le faatagaina o le tatou polokalama i totonu o lo maota tonu o lo taavale falefaigaluega luga o lou kelefogi po fea lava le mea ua e maua mai le tatou polokalama faatalofa atu i le polokalama ma faamanuia atu le atua ia i lenei afiafi ia o tatonu ia o se mafaatalofa lenā i lenei afiafi amen ia ua neʻi galo ia share le tatou polokalama amen share le tatou polokalama i luga o le YouTube ma le Facebook faafetai foʻi la outou fesoasoani i le tatou polokalama ina ia faapena ona faalau tele atu le upu o le atua o toʻatele e fiafia e faalogologo le upu o le atua kelo o le magaia o le kakou polokalama o le fai le asokogaʻi kuia ia Australia ma Niusila ma Samoa uaaloa lako asā a o kakou la leʻigei Amerika Samoa auaʻi afetai o le maua le avanoa e te sau e te faalogologo le upu o le atua e liʻi oo i le asā e magaia a le teikea atu o lou loto i le taimi nei i le upu o le atua onga e alu la ia ke moe fiafia ua ke lē le aoga o le upu o le atua ma ua fai ma soasoani iā te oe po le ā lava le mea ga po le ā koʻi ga kulaga gaua oo i lou savaliga pe ua kau faavesivesi me le kamā o le aiga iā ke oe po kau fai vesivesi me le kigā o le fagau po o aia au lea ua i ai le kakou polokalama i le asotonaʻi e te sau e te faalogologo i le upu o le atua ma fafaga lou agaga ae kiaʻi mea lē kāua ma mea o gae ka faalavelave i lou mafaufau ae kuʻu le upu o le atua i lou loto ma lou finagalo a oo mai le asā e te alu ua makuaʻi faamaguia oe i le atua e ke alu le loko ua saʻoloko lou loto ua leai se mea koe faalavela pe kau faavevesi mai le fagau pe kau faavevesi mai
le kamao le ainga po ki ngao le ainga ia ua le koe popole ia isia o fongo le ua ke le wanga lue le upo le atua ua umanga la nga fola aku pe la ia tu la stona o le ngala na tatou pokalama kuso i le ua mapinga aku lo kangaka e kiri sa ungi aku ke alu ke kapua i le aku le sa amen o le ia fa malo fa tai la o to sang mai lunga o tatou pokalama ia tatou te whaalongolongo le upo le tua. Ia, awane ingalo tatou pokalama o le vai aso fou, ia, e whawau ale tatou schedule vai aso fou, ia le stofi, ia, le ngata lea ma le stonai. Awane ingalo le tatou pokalama i le aso luosfun ma le valu, o le aso luosfun ma le fitu, le Thanksgiving, e vave a mataina le tatou pokalama i le stofi lea, e a mata le tatou pokalama po le se sukasi, po se fun ma lua, ia o se teimi ana e lua, ia ala vave a maka e kako pokalama. Ia le lei ale ai mai o lau pipi, ai mai lau mea ai, lau whai ma lau kalo le asfafakai. Ia mai whaalongolongo le a fo i se upo le atua tatou te sea e fo i le aso, ia wa o le aso whaftai, e te tau ona tatou, e te tau fo i ona, te tau ona tatou whaafitai ma ave le vi inga i le atua. Amen, o le au ngana o le tatou pokalama. Ia, i le aso tofi, tatou te mafutai, amen. Ia, ai, whaftai i le atua. Ia, o taritonu o manuia o tou, amen. Ia, o le vi inga mawalunga na i le atua, whaftai i le atua, ia, o le aua. Maua le nei awanua tatou te mafutai, amen. Ia, ea maile nei astona, ea maile nei astona. E ke lo, e le mea kupu, si kakalangoa, e le mea kupu anga po ia, wa ule iloa, wa ule iloa pala mo wa ule mawhai nga o mui. Tala man mo, e ofo i sio matu, e ofo i sio tolu, ke longa o le sa ungi o sio tolu e la unga i le sa. Peo wa ula vea koe ma wa wa anu al po ang po, stari sio mako, stari sio po lua, ia saulo i kongo le poku, ia makarangoa, ia karangoa i longa i le upu le a ia whaasoa ai, makuranga whapenga. Ua mawala le mea nga, pe ua moe, pe ua kau mawhai e moe ako. Alanga lua le upu le la sa unga, isi o tō lua e la unga. I le asa, i te tonu o lo tō mara o maho, kusa o leo kau mawhai e moe. Alanga mako i ola o maho wau. Ua o fiu kelo. Whako a mamo moe ngei mo si o tō lua, pe ua kase meo le ongo nei le vaveau. Le ongo nei vaveau. Whako a mamo moe mo si o tō lua. Amen. O whapea, ui. Wa isiringi a fiafi ua, ai whawhkai re kua. E kusa o lai maka mo whai e mumui. A lenga lue le upo le kua i kusa o lai hala. Ia, o mahoe koe whaasanga fo i koe makarangoa. Makarangoa le upo le tua. A winga le mea o lai makarangoa i le upo le tua. E uti whaftai e ila i le tua. Tole a hoa nganga lue melea nganga pa ia o le kua ia ke ui. O le ale vai o rau kingo pe kau mawhai e fosi lau mui. E kere mawhai nga e moe o ngā lai ala ro maho whao o lai karangoa kule nganga pa i o le kua ia ki ui. Amen. Ia ai whaftai i le tua o le mea ngani tupu anga po ia mangiri kai au. Ia whiala mai loa ia wakare kasi le wauti. Ia ai whafkai i le kua i le upu kai le upo lo nga lue ale upo le tua i o tātou tangata. Ia ele tele na wasa mtalanga, ia ala tu watu lewa noa nei i le sunga ia tala lei. Ia awafo isana whaatalofa. Ia msa pewhilua i le nei so dunga o tātou pokalama. Amen. Ia, whaatalofa. Ua whamanu malo tātou li o Yesu Kiriso. O lea lawa suafa e. Whai o tātou whasotai. E le ngata hoi o le soi fuanga i leo langa nei. Le tūwha lea ngana. Ia.
tātou te whesotai ai ma le lami. Wai, o mea uma e pe o loo pūlea me le langi. Ia, le soifua mo le tātou ola i le whaasoa, ia ma le foa ia le tua. O ia foi, ia o loo anga le lei mai i le tau soifua mo le tātou ola. Ia, e pe o na tātou ola ai le neila lo langi le tumau. Ia e whaatalo whatu i le tātou mātanga le nei e fiafi lungo le nei penga ta whai langi. Ia, whamalo soifua, whamalo foi i le taupati, ia wā foi soifua lo tātou ola. Ia, o le tātou whaptaina i le tua ma le tātou whamanu. Ia, wā o lana pule ma lana whasoa. Ia, e a fuai o na tātou mafuta. Ia, maua ele nei mafutanga fia fia. Ia, e tātou te whetuwha ia i lana upu. Ia, o le tautonu ia, o le whamalo nā, ma le whawhiloa i nā, na hua umon whapai atu le, tai o tātou ala leo i lungo o tātou mafutanga i nei tū la fia fia, whamalo tu lava le onsai e maisi. Ia, o e o lo mauo le nei whaatala noa ngai lungo lo penga te whai langi. Ia, le la koe kuaku ia, tātou walu lo le upo le tū. Ia mo se whamalosi, ia se whaala ei au. Ia a o se whamanatu fo. Ia a o se upo e wha penga ina ai oe, ia maisi tātou umo, mai le a fionga le tū. Ia o le asina mea vo i o le a. Na lue mai ei le nganga o le tua ia te tatu. Ia, le upolo iei le ola, le upolo iei le malama, le upo foi o lo iei le alofa o le tua. Ia, le upo foi o lo manuia ai, mea uma tatu te whaia. Pe a ta o to sa o al tatu folonga. Ia, meisi o a tatu me whai. I lungo le upo le tua. Ia, na koe kuaku, ia koe kumei lola ele. Ia, wale tau lau lau ina o nai whao. O fionga le tua o tā penai. Ia mo tātou nei fiafi. Ia, bi ia le tua. Ali lau sunga tala le. O le, awane i ngalo le, o le tātou polkalama i le aso ma le fionga le vai malai a asiat. Le aso lufu le vai. O le aso tonu anga a koe kasi kausanga o le tā polkalama. Tātou polkalama taluna. Whaavai me le tātou polkalama. Talusia ia e mawhai ona ora nau ia tātou o mai umai lungo le tātou polkalama i le aso. Ia e talo i le tua ina ia whapena ona whawhai ngofi eme. Me umai. Ia, mangai fo ia e tātou whaatasi umai le nāso i lungo le tātou polkalama. Pe a tala whea nei e maufu fuangai. Mea fo i ona whapena olo e saungi e kua i a wako i mea whale a inga. Ia e whafkai le kua ngi kausanga e kasiwa kako au lia mai lungo kako polkalama. Ia ngofom ka mawhau ka le makanga inga me o tātou polkalama. Ia sa le whaingofie. Sa le whaingofie sa tele whapitau ni waso se mea e maka mai e whaingari le whape whaia kurole lei. Ia ai le whaptai le tua. Ia orona le poto male ata mai o tu ina mai e tātou te whaia i ho ile nei polkalama e ala ile e whaingale le ala ile tala ina o fina ngalo Yesu ke viso. Ia e whaptai la ile tua ono le vision sa i tu ina mai atea. Ia le ua toa le tau sanga. O le me pitusili ona o fia e o te whaptai i le tua. Ona o le tele i o le au ngā o le tātou polkalama i atea. Ia wa aere ngata fo i atea. O laute, I'm speaking for myself. Ia tonu fo i olo o ia fo i ale fina ngā le tina o le a inga ia ma le sunga ia tala le. Ia mai se le paso le tātou polkalama. O le paso le tātou polkalama. O le ngaluenga o le tātou paso le tātou 4 hour boycott. O le tatalo.
le galuega lea po le tofine ia fina te talo mo le tatou polokalama talitonu ia o lona te talo le tatou maua mai ai le maua i le tatou malosi e le gata i lea o le soasoani o le agaga paia o le atua ia i matou i le folofoloaina o le upu ma le suʻesuʻeina o le upu o lea ia e ave foʻi la le faafetai ia i le pase o le tatou polokalama le tofine ia fina le gata i lea ia manatua ai fo le tofine i le tatou talosaga lea ia faatalofa atufina i lenei afiafi faafetai lou nofo tatalo ia le ua akoa le kausaga tatou polokalama faafetai ga maka mea kakou polokalama temi ia makaga ia aga faaauʻu ai foʻi ma lou kofi o oe o le pule o le kakou polokalama lea ia faatalofa atu polokalama iā te oe le pas lenei afiafi ia e faafetai ai la i le atua e lē gata e aoga iā te le aoga foʻi i loʻu toʻalua ma loʻu ai ia e maise le susuga iā tala lelei faafetai ai le atua ia o isa iloa o le matou fauau a pe le polokalamaga le aga faapea o se mea i leʻi mai i le atua if this vision that God show nga umai au anga faapea se mea foi nga le nga usau afai ke kalikongu ai le e penge o me le taimi nei ele o iai wole ai longa wai se pokalama ai wole vanga mo kuiki wai ele fai ngofie amen ai onga o le vision le tua na tu umai ya te lea e alu ai al tatou pokalama nga onga o le mea na o le feʻau na umai le atua e leʻi faia onga o loʻu magaʻo no o mea uma lo tatou polokalama o le mafuaaga aga fai ai le polokalama o le igoa o le polokalama o mea uma na umai le agaga o le atua mea na te faafetai ai le atua ia e tatou maua pea le malosi ma le olo e le gata i lea o le tatou polokalama ia o se tala atu na le tatou polokalama le atoaga tasi tausaga o le tatou polokalama ia i le aso losu ma le valu le aso tonu lava lea o le a faapena o le a maua i le tatou avanua ia ma le afioga ia le vaʻimalae asiata i luga o tatou polokalama ia auā foʻi se upu faamalosi mo i tatou i luga o le tatou polokalama ia ma se molimau i le lelei ma le alofa o le atua e ala i lona ola auauna ia i le feʻau ma le galuega a le atua ia i lenā foʻi tu po lenā foʻi kolope o loo alala papaao ai le afioga i le vaʻimalae o le a tatou talo i le atua i le tatou polokalama i le aso ina ia taunuu ma le manuia mea uma ia aua neʻi ai se me gasē tatou foʻi tatou te iloa foʻi o le tiapolo tomo faia le tiapolo ia aua neʻi taunuu ae talo atu le tatou paaga mo tatou aiga ua ma e masani i luga o le tatou polokalama manatua le tatou polokalama i le aso lufu le valu i la outou talo o lea tele na asa o matalaga ia a le atuuina atu loa le avanoa ia i lona auauna po le susuga foʻi iā tala lelei ia auā le upu o le atua lea faamanuia le atua i lau faalogologo faaleagaga lou faalogologo ma lou vaai i lenei afiafi i le upu o le atua mea lea ia lausuga tala lelei ia faamanuia le atua i le upu lofa magalelei le atua i soasoani atu iā te oe te faamanatua mea uma ua uma ona e sailia ia auā foʻi le upu le atua i lenei afiafi ma loo faaloalo lava amen ia malo atu tusai foʻi o le tatou faasoa lenei tulafiafi ia o te talitonu ia o le a foʻi se feʻau ua uma ona tapenaina ia auā le ola faaleagaga ia galue mai le agaga o le atua o lenei afiafi ia o tatou loto o tatou mafofau
maisi o tātua ngā, ina ia whaalau le lei, whaamatangofiaina o tātou tangata. Ala i le awhionga le tua, tatunu, wana o le upo le tua, nā te mawhaia, nā te whesoasoani, nā te whaala e au, nā te whaamauti noa, nā te whaamausaliina o tātou tangata whaaleanganga. E le ngata la a o tātou soifua maola i le nei leo langi. O mea uma o loo i le awhionga le tua. E lei fose mea le akaku o pole vale ai. O loo soifua le tua. O a mea tutupu soifuanga ma leo langa nei. O loo soifua le e na te mawhaia. O le ona. O le fo i na te whaia mea uma. Tātou te mana na o i tusa malona tina ngalo. Ale upo le tua mo tātou le nefia. O le atau mwhaia. Ia whaamanuia mai le tua. Ia ngalilei mai fo le mana o le nganga pa ia. I le tātou whaasoa le nefia. O le tusi whaitau la e whaapea. E maua i le ma rekole na se fumu. Pai upo e fast fuma le lua. E whaangata i le fast fuma le lima. Whapea upo Yesu. A ua wala watu Yesu ia te ilatou. No whapea tu le o ia te ilatou. Wautou loa o ali onu ese ua ali tai ilatou. O e o sili foi o ilatou. Ua pule ia te ilatou. Ae le whapea o tou. A o sefia sili ia te o tou. Ia whai o ia maa o tou o ona. O sefia mua fo ia te o tou. Ia whai o ia ma tau tua a o tō uma. A wāfoi o le atari o le tangata na le sau o ia ina ia au auna tangata ia te ia. Ai peitai ia au auna o ia. Ma fōa inda atu lo na ola o le tongi ola e suyai tangata e tō teli. Tela koe whai kaua inga ia mangingo maa ia le whaupunga o le tātou whai tau nefis. Mai a ua wala awatu Yesu ia te ilatou. Ona whaapea atu le o ia te ilatou. O outou loa o ali i onu ese ua ali tai ilatou. O e ua silifoi o ilatou ua pule ia te ilatou. Ai le whaapea o tou. A o sefia sili ia te o tou. Ia whai o ia ma o tou au auna. O sefia mua fo ia te o tou. Ia whai o ia ma tau tua o outou uma. A wāfoi o le atali o le tangata na le sau o ia ina ia au auna tangata ia te ia. Ai peitai ia au auna o ia. Ma fōi na atu lo na ola e tongi o la. E sui ai tangata e tō tele. Ia. O le upuna e whaamalosi ai tātou maftanga ma tātou whaatala noanga. Ia e mai se fōi. Lungo le upenga ta whaelangi o lo tātou tala noa. Ia ma e ua ma yeile nei wheiro inga, ia pole nei fōi whaasoa. O le māngai o upu e le kau la ngoa ma ye Yesu, pe e kala ngoa mai le mea fia sili. Koe kala ngoa mai lea, i le fia mua. Ka mai Yesu, a o se fia sili ia te autou, ia whai o ia ma autou au auna. A o se fia mua fo ia te autou, ia whai o ia ma tau tua o autou uma. O le fia sili, le fia mua le kala ngoa ma ye Yesu. Ia le mea na le kala ngoa ma Yesu, ia, whamai. A wafo i o la tali o le tangata na le sau o ia ina ia au auna tangata ia te ia. Amen. Hei peitai ia au auna o ia. Mua foa ina atu lo na ola o le tongi ola i sui ai. Tangata e tō te. Olo maho fau iei malau. Mata i tuinga o le pasifai tau le. Tatou whao ngai ne mefi. O le au auna. Amen. O le au auna. O le whai mai Yesu. O le akali o le tangata. Na le sau o ia au auna mai tangata. O longo winga o le kanga Yesu le whaelo i ongos. Au auna. Amen. Langa o kanga Yesu ai whamua laro. E whamua runga inga.
O le fa mo la e fa mo ngui la ngai ke le ku e fa mo lu ai fo inga le lo fatuno e fa mo la. Amen. O ka u na le bene le kala ngo mai e su lo ngau su pa. Ele fia penga o. Ele pe o li kai o a e ye le pule. Amen. Ala mene pe mai Yesu. O se fia si ya. Pai mo ye mau o ngai ke o ko no wi. Ka ke le fia sili de ka ko ngal wenga. Ka ko ngal wenga au nga por ka ko i fina ngalo le tu le ai ka ko ke ka e ka ko sa ka ko le ile tu mana ngau. Ka ke le fia mo mu ele ka ko e ka ko fia mo mu o ye fia mo mu. Na le wa a mai sa o Yesu le fu ngol me. Amen. Como no Yesu, ole te lio tanga, ele isau o ia. E au nga mai ka ngaka ia. Amen. Lo ka ka sa o Yesu, nga sa o ia au nga ku tanga. Ma fo inga ku ngo ola e kongi ola longo wi. Ma kuwa le ia se si mea e ko fa makala. Amen. Ole ma kuwa ia langa e foi kau e kuspai. Ole ma ngingo i. Ai le isau Yesu le no langi e liu kingo ka bo le nga fa i lo me. Fa i lo le, i kurang au ngo Yesu. Le lau ka ngoe waku se me e wha maungi le isai e wha sumalua kau ke oa le upo le tu se kau o mai e se wha maungi anga le au le me e le isau Yesu e liu kingo ka ngap o le wa ngai le me isau Yesu e whai le lau ka ngoe waku le sai anga e wha lua e mua le lau ka ngoe whai kau langa upu foi nga kango Yesu koe a mai anga whikaring fa mai le isai le fa lua fe mua mai fa uta ila au na o te tau fia o ia i lunga o le na o filifilia ua fia ia i lo loto ua o tu ina atu lo ua nganga i ona lunga na te eva tua le whaamsinonga monu ese na te le alanga na te le le o teli e le langona fo ilo na leo le ala o le unga pe na te le ngausia o le wawai o muti iti na te le tineia o le whaamaoni na te avatu ai le whaamsinonga e le muiti o ia e le ngā pepe foi o ia te ia na whaatu ina whaamsinonga i le larolangi e whaatari foi nu tū mata whanga i lana tū la fono lo whaapeo na whitalai mai o le tua i ova o le na whaia le langi ma na whaamaa whora ina ai o le na whora le larolangi ma me tupu mai ai o le ua whoa i le mānawa i nu o iai ma le anganga i o savawari ai mai no fai punga o au o yovan overawina oe ila mi tonu o te tau fi mawina lo lima mala ma leo ya te oe o te abatua foi oe fai mo fea ngainga le nu o le malama o nu ese e fa pula i mata oe ta waso e au mai e fafo na i fai pui le o fusia a toa mai o no nofo i po pongsa ia o mai i la tou nai le fale o tau finai ia on perfekanga ngai ala ia Yesu. Ole pamai pa uta ila au na o te ta fia o ia lunga. Ole na o fia o fia ia lo loto o ina tu lo nganga i ona lunga. Na te wa tu al fam snow mo no wes. Ai nei sa Yesu. Ole wanga ya vai kau hol ma ele isa ye lima suma to langa au nganga le fai mai lang kala usau fo inga kulung ola kong yola yo le isa ye lima suma to le la kang fai kau ma ngai ho e mangingu le ka ko ta upu ne fies fa mai a o fina ngalo yo va tu momo ya te ia o ia fati ngai no ia pe a fai na te fai se tau langa mo am sala ona iloa le ia o lana whanau e wha le vaina o naso o le fina ngaro fo o iowa e manuia le ia te ia
ona o le tinga o lona agaga na te iloa ai lana fanau e mali ai o ia o le malamalama mai a te ia ta'u amiutonuina i tagata e to'atele e la'u au'auna ua amiutonu auā e tau ave ia a latou amiuleaga o le mea lea o te avaevaea ai se vaega mo ia fa'atasi ma e usili e vaea fo'i le vete fa'atasi ma e fitafita ona ua ia sasa'a atu lona ola ia oti na faitauina fo'i o ia fa'atasi ma e pagotā na ia aveina e fo'i le agasala tagata e to'atele ua fautua fo'i o ia mo soli tulafona ia e le'i so masau Iesu e le'i avo lea faikaula le fai muamua o le mele ma mai oi e ua talitonu le matou upu i taulogologo atu ua fa'alia ai ua fa'alia iā te ai le a'ao i o ia o le au'augaga Iesu ta'ua o a'i mai loga olo Amen. o a'i mai o ia e kogi ola ai kākou o le mea ia ua umaga i ai le togi ola ua uma fa'aka'akia e le tua ae le'i fa'avaeiga le lalolagi ia pe o fai mai lea muamua petelu ma ta'apuamua fai po sefulu alfu mai e le'i togi olaina i tatou i mea e pala o le au po le aliu a o le toto tāua o Iesu Keriso ae le'i fa'avaeiga le lalolagi o lewa longa winga la ai kau ke le'i kupu mai fo ae le'i sau fo'i Iesu le tini mo le wanga ia o le wanga fa'aka'akia e le tua le tamā le au'augaga aloga alo auā le agaga o tagata o io io fai mai langka ale magai o le o le fa'amua lalo ape o le mea lega muamua ia Iesu o le alu i lalo ae mulimuli agi le fai mai le fai muli fasi fai upu mulimuli ia o le makaupu le 5 kou mai o lo'o fautua o ia e au koe fai akau aku mea i le makaupu le 5 sumu mai ua fautua foi o ia mo e soli tulafo ia galuega ga Iesu lau fai sa galue o ia le loko maulalo sa au'auga o ia au'auga i alaui tau le ngofo ali'i o le akua ua au'auga ua lē koe au'auga ala ua faukua o ia mo le au soli kulafoga o ai la lea mo kako ma Iesu o le atali'i o le tagata e le'i sau o ia au'auga mai ia ai kagaka ia gasau o ia au'auga aku o ia va'avaku loga ola e togi o laina ai tagata e loga uiga pe o le mea lea kau foi avaku e le'i so gasau Iesu ae le'i sau Iesu ua lē vagasilafia e le tua le tamā laga plan e fai o le mea lea o le mea lea le au'auga e muamua alu i lalo pe o le kala Iesu lega fai oga so fai o lē fia sili ia e fai o ia maukou au'auga o lē fia muamua e fai o ia e kaukua gaki kaukua au kou aisia laga foi le fia muamua le fia sili kakou ua i lalo kakou ua le kafu'e kakou ua i lalo le kafu'e o le sa tau o kaukeu mai ai usa ma le figagalo lei Amen. Kala le Isaia ngai whālua o le au'auga o fia o langa au'auga o fia e longa lo langa kala Iesu o ke le sau e whaia lo loto alo finagalo lo tamale langa pa mai foi le sang kalanga pa pe mai e le o sau upua ale upua le awinga mai e saula ia whaakau uma ale ngaruenga ko sili ale ngako na fia ye le o langa au'augaga Amen. langa au'augaga nanga ile kalanga le puspa ia pemai le lau kango e fai kau aku mea pemai le yoange nga sifuru dua fai upu e lua pemai fia au'auga mai se tasi ia tia ia muli mai o longa wi fia au'auga mai se le lau kango fai kau aku le yoange nga e lua pe o le ka o le mele langa o ka ko ka ngaka Kirsian o le ngi o lo mai Iesu whakatianga o lona finangalo o le whainga o le finangalo le tu
o kako o nganga i le la fika kola upu yang isfulu lua depois lu ongo ele upu nga pamai mai yesu afia au no mai se tasi a tau ia muri mai o ia ia tau o le mea o te iai au e iai fo i lau au ona pe a au ona mai fo se tasi a tau ona vi ia le o ia ele tama ioa o nongo e mua au au ia nga mau ai le o le whae inga a kwa ko le upulo le kiwi e fia i le ku Yep. ele ai se e o le ku mai le mau le kau le me le fai mai yesu la wa foi fai kau ku se ko me e o le ku mai le mau ro tau e tau le tu lo o nganga o lo ko kua ma le mak ka ko tomo fai ka ko ke fatino fina ngano le tu ele ngaka na le upu ai ka ke fatingo na ngalo fai mai yesu o le me ia o ia la o ma le fai mai mai afia o mai se tasi e tau ia muli mai o ia tau o le mea o te ia e ia ko i la o ma pea au mai ko se tasi e tau ona vi ia longo wi sia ia le por ka va longo wi e mi mika o se ku pe nga ke a longo wi e mi mika ko inga a ko nga mea por ko ne ko mi e di ia o ia ta ma longo wi i mika ile ka ma a i me le au kulanga au nganga to ngata wala mo ko ia mo sao ti fa bai e yai foi o ia le me ke yai ko di ko ma ngai ya fa pe o le ke le ro rangi au nganga le ke au mo le ko i me ke foi sa o ro ko ke fa mo ke le au mo fa fi ka ngata Amen. e ke ia le o nganga ma le loko Yep. ya esa Amen. langa la ka kala kuspa i me ke fa ko yo aka ko au ngala ma le loko au aka ke le fa fi fa se au ka ke le fa fi ka ke fa fi le ko ele nga ka ko wolo la nga mi ko ngoro fa ma o mi wolo le rofa ka ke le fa ni me fa fi ka fa fi le ko e mi mikara le ko le wi sa a ka la e mi mika ile ko e fi ile ko acha anga le vi ele nga ka ke le vi ngo le ko ala fi le ko ya ka ko lo o ngana lo ko ko au ka ko fe ola ngi ola ngam ka ko la lo langi o ese al me wo ia o ia ai nga ile kalanga Yesu pi umole so vai lama ia a umma ka ko fe se me kala Yesu a umma ka ko fe se me ka ko o ngale ma asia o le ku ai fa o ye me ku o le ku e fa ngu me la kasi so se me asia na nga o ye ba fu ale mo sa Yesu e mo wa ka kala le winga le ko ku mo le o ma o ai longa winga so se me e ke fo inga so se me ke faia mo le tu ya Amen. o lo o na e o kala nga Yesu fa me o le fa ma o lo nga e mo ai o le ma o lo nga o ma e mo a o le mo lo nga o e fa ma e lo nga a fa ia ke ola nga o oi ke le no le ku a fa fo ke ola ke le no le ku nga fa ma nga le ku le sa o nga mo le ku ya e ma a fa ma ka ko ola ngo le ya e ke mo sa ke mo e mo ke le le ngo asa la nga o so se me ke fa ia mo le o lai ke fa ma lo ola ngo le o nga lo ka ko ku mo le ku ele se me ele ka uia ele kuasa e sila fia ele kua me le va mai e vi longo wi
wa fi ale ku pe akaku langa le umanga pakakie Yesu le ala fu ole ora owa ile se me ale fa mai afia muli afia tia au muli mai ronginga la ole awala e ui ile ka te ui ya ole awala fo e alo wa ngofo le ka ke sa fa e nga aja ke fa kali le ku ale fa longo ko la wo le se ka ya la fa ya le ai ke fa longo nga le nga ko apa mere ku fa ka o ka ko ya lu liskin ele ku ka to ska male ka nga ku ka liskin wale ku ka ya la ku so fa penga su fuanga le ka ke ola mo ka ko lo manga fa ngaf mo ka ko lo mo mo tino le me mo fa sino mai ele se me fa le o marto ki nga ka ko le tua le ai o le me o umana tofi o le me o umana fa sino mai o le me o umana o mai e tato e ala le upu ia ka ko saba va di esa a fa ia o ka ko ringa sa o ka ke o ale o ka ke pese ale pese ka ko o mo ka si me Amen. me an kanale ila ko fo ka ngo fa ku le fa ka ku le feso ngai e ongo nei me manga ngai anga E peso e ongo. e pula e ongo le van e me manga ngai anga mai au nei fatanga au na pe yo e fa fi tanga a ia fa pe au na ke biso o e fai le fina ngalo le tua ma le loto ma le fia o lo au na tu ai le li ai le o tangata o lo to lo le no te faia sa mi le e mau lava ia mai le li tusa ma le lava mi e se no fo polo oi po si sa lo Amen. to wa poi yo to faia ia me ia lava me ia ila to ia tu fa amta ne yo to lo to lava li o lo o ile langi o ia i le fa ilo ngai le foi se tasi ia e mangai yo foi punga ho me au ne i fatanga au onga ia wo ia me fa pema i fa fo dinga ho ia wai pele fa ia ku ia le ku ai lo ngam e fa le nganga lo ka ko e ke lo le ia la fa fo dinga ma la e le fa pe o fa ko oi se oi sa oi wo mongi oi le mongi le ka ke o le upu nga ka ka la mai le upu ia oi se le a ke e ko lo fe ka lai le ko lo fe ka lai mai le ko la lo ka o ri kingo Yesu o sa o fa ka mu le fa ka mu le o fora langa uma o me uma po pai fai ai ngai ka ngaka lo uma o mai le ko sa ko nga ka ke mang malo langa le ko ke fiu la ko ke fiu eu e le se alo mele o ia la ka pe fai mai ke le o ka ko maso o pe fai mai o ka ko ki ke li ka ke lo ai le fai ka ulingo ama e le ai a o ke mi e se e ka ke ku a me o nga ku ale wingo na fam kala e fa lo longo me o mai le ku e usi tai me o mai le ku asia langa le nga nga sa o Yesu mai na sa wa o e usi ska ile me nga lo longa ma o ngore la lo langi sa e le o se o nga fai ngo fi Amen. wa sa a de fam sa ko ko longo ina ia sa lokor nga ka na sa lokor nga ka la po nga ki nga ka vai alen foi me ka alen ka ko foi ka ko sei o e sa fali pui ko a mo fafu aisia inga ia ka ko lo fina ngalo le tu o le ku nga sa nga ia fa sa loko ma ia fa mangi e ka o le mela e ka ko foi e ka ku ke o la lo por melen foi Yesu pa mo la lo e ar ka la voile le ko ia i sei e per ka ngale me sei e o le nei tanga te vai
o le loko lea bo nga keke bo ki ngā i le upu bo ufa mo lalo le ngei te ngaka e bo ai ale kua le loko ai sea langa o le loko ka ko ke usi ska o le loko fo ka ko ke fai ai mea mo le e le se me ka ke fai pe ka ko le loko o le loko ngaka i ngai ma fuka ku le mele o le o nganga o se mea ka ua eu fai mai kala pougoi ya efeso aua le whakanga au unga. Le ale me ua avaku le kua, le ale kofi, le a fo le whasingonga le kua au unga. Ke o ongo se whaife au poses, ke o ongo le loku le o Yesu nga ringa ma fuanga e arua. E whaili finga ngalo le kua. O umanga whakakia Yesu le ana fua o ngā kau ke o ye. Aua kau ke whakanga au unga le umkua kau sau me. Sau le ale me ngā o ia ye. Umbanga se saa me longo soi fua mo longo. Mo kako. O le au nganga, whamai lea whai upunga. O mai, e wha ape o au ona ke viso. O e whai al fina ngalo le tua ma le loto. Kai e moro loko a koa. Me kala Yesu, o lele. Ka upu fo lele. Wos furu kua e tusia. Ma tei o kol fustiku nganga mai. Ia e rofa aku le kua. I lo ma losi a koa. O lo loko a koa. O mangaku a koa. O lo nganga ko o me umara ka kala Yesu le ako le ako le fia lai ko kongo lo ma fu fau o kongo lo loko o lo nganga e ako ka kala ngai ia e ro flongo e ke langa e ro fo mai au ongo ile ku e langa au ongo ile kum ka ku au ongo ile ko e lo ko e o ma fu fau mo le loko Amen. ia la ngonga le ku menga ai fa longo bo se mea e fa longo ku sau le nganga le tu ngai ole e la ngonga ole ku asia nga le ke fia lo finga nga kau ke fia lo finga kau ke la lo nga le nganga le tu e mangu ia lo ko nga ai le nga kai e o fingo fie la nga u asia nga le ke lu fa kasi me le ku ele nga oi ele ka ko la ele wa ele o a ole nganga ole venga le fa merka la kusto ui ke boi lungo ia lo nga kala mo nga Yesu mo fa boi lunga ia ke ule nga ole tu fa u ole o nga ole fa ka inga ole fa ka kianga ole fu o nga uma mo ka ka ke le so ngo vo le ka la i fa le kala le le ka ke o ma le ka ko o ka si mea le Amen. inga ia lo mo le moti lo le mele ko ke foi ko ke le o ngi sa pe ko ke o wa e me fa pe ngai o le kali e fisini mai tanga ka pola le wi no le me o kala inga e ko ke kala i ko ke ave le fina ngalo le lo fo tu lo le tu ala ye i ko ke le ave ngi nganga ngi lo yo le ke le fo ai ya lo le so fo mai o le lo ka ko le lo ko Yesu dale wingor kala o le ekalesia o le lokunga Yesu o longa kingo e fauonga vi inga io e fauonga vi inga o le aku Amen. nanga ele va pe se le lo kongo e fai ka o ku me I sei nga e lima lu sa mo nga le a mai I sei ma ke le yu perfekanga mai ko maro I sei mai fauta e manuia la o ona e fa silisina o ia ma vi ia ma matua fa me e pei ona ofo tangata to tele ia te oi ua fa leanga fa pea ona fonga e sili mato tangata balona tino sili tino tangata e fa pea ona sausauina e ia o nuu e tele ona o ia e punti ai e tupo la to lava fonga wala to te va ai ele mea na le tala ina ia I lato te lo foi e mea na lato le fa longo I e mea le mea pusu ko mai
e manguia la o e whaasisiringa oi ma vi ia ma matua whanele e o mai le e pei o na ofo tangata e to tele ia te oi ua whaaleanga whapea o na fonga e sili mata o tangata ma lona tino e sili tino o tangata ia wa a fika iei sei e 5 koru o se makua wa inga makaukia ngai le o unga le ia e vi ia le tua o le o tau lau o le whamoe moe o umo na whatau nuu peo na whatau nuu luno le sa tau ia o ka koula le o kumai eile au unga peira nga whai mai paulu aua kau ke whakanga au unga whai ma le loko ka ko au unga le tua e whai al fina ngalo le tua e ala ia Yesu e vi ia ile sua ia wai ma hai hoi o le mea me paulu le mo ke nito mata au koe wha le lo whai kau akua e mai le whai mua ia whapeo na manatu o tangata ia te imato o au aunga ke viso o au auna foi e tausi upu lilo le tua o le lei e su e ina i au auna tausi mea ina ia iloa ai le tangata ua whamau ia peila o le mea ngā la le whako o le le whakanga au aunga o le kangaka kausi mea e su e aka ko le upu Yes. I mea le kau ke ilo ai kangaka u whamau e su e Pengo e su e mai ale le loko au au ka ko kanga ile upo le asia e lo le fa mau ni mo le fa mau e ba mo ka ko kanga ka kausi me ye o a me o mai e ke au mai le ko kausi mo fa mau wa foi me o fo inga le ko ke au mai ye pa pele ye pengo fo ya ku le me mo le fa mai yesu o me e vi i ai tama e vi i ai tama ko e va mai vi i o i tama no o le mika nga le kuona na ke kausia ma le fa ma ongi me wa mai le ku ka ko ki kausia Amen. ka ki kausi fa le esia pe ya vo nga fa mai Yesu pe o kwa mo ngo fo fu ka ia ilanga ko fa pe nga le ro fo le ku ia o kala Yesu nga ia Yerusalem mai o le fasioki perfeka wa la fa ka kau Yesu le mena kongo le ke o le koko perfeka nga fa mai Yesu ele va pe o mai ka ngata mai le mangui o le ku fasio ele ko mai umai lunga le ko lango Yesu fa masingo me fa kai le tu lango Yesu o le fa masingo o le ale me sei e fa masingo Yesu ai o le ala le mea e mangaku e te ngaka inga ia whaia fina ngalo le tu e wha mama Yesu o ia o le whau tu mo e so pula fun Amen. mea ka ole mkua au nga peke le anga ko ke mkua maso le anga whaia lo wolanga ia le kua nga ke wha mama o ke po pole fu i kala iskanga o le kaimi ngai o le kaimi ua maua la ua maua lo ua mangoa kau ke lo ai wha maua lalo o ko ele lalo le tua mo whaia rong fin o maua lo ai se le whai mai Yesu fia au fia au nga mas ia kuli muli mai lango le meo ke ye la o Amen. ke la wa hoi e o ke ele la ku ele alu le me Yesu ngai lo ele o ele ele o se au nga le kwacha wo le meo la Yesu ka se ele au nga mo le o ke le whaia o tala hunga le Yesu nu ke le whaia fina ngalo le tu whamai e le sa o aku ila kou le malo le o e whamai le li i e o le mate o e ngai fiku e rufu whae pe whamai e le sa o atu le langi la to mo o e whamai le li i nga o le whaia fina ngalo ro ta mawela o le ali fina ngalo au nga kako o nga luna fina ngalo wa le mengang sa o Yesu o le au nga whamau aka ko wa ai hoi le ka ko lor kai minge
le la fa mangaku foi le kaimi o le fa ngau mo Yesu e kala Isaia le menga fa ngau wai na fa ngau wai Yesu o se kuranga makwa ma wala ro ke ale ungo ngi wa vi ia mama man mo sisiris makwa la le Isaia iwa fa yu fa mai mai wa fa nau mo ta tu tam ua for ina Amen. e lo no ua le malo le o ngalanga ngamo sa ko ngamo asia wai lo no ua le malo le ami ko malo le lo malo sa tong malo film le ngamo Yesu asia ia sau fangal ka ngakai lo au ile li ko lo fa mo la le ma fai al fin ngalo le tu en foi mai le kalanga Yesu ele sa wa ku le malo le lang la ko o fai mai ya le nga le li le ai o le fai le fin ngalo lo ta ma o le lang lo no ka ko o nga kausi mea ka ko o nga kausi fe ngai ka ko o mo ka ko lo o lo soifua le na te wha maangalo ina ta ko ia nge fias e maangai a upole ko langa e fo kala Yesu wa ele mo fai un kako o ngi ko se lu Amen. nem fai a fi la langi ya fai la lang a fi le ko ya pa mo la le ko mo fai finga ngalo le acha langa o ngi le ko o ngi mi la langi ya wa la ro foi ale aku la lorang ile ku la lorang ele mau ku ele ku pu foi pe kala hole Yesu le se ko lenga pa u le ba ku e ku pu rua pe foi la le se ko martina titani e ku pu rua ele lo po le ka u asia se ko le skem o titani le skem ia o le skem mi wa le li o le skem vai wa mai o la ku e aku le skem ku ikulanga va la long ya ku riskai wa kong vo o le finangalo le tu ele mo fai un ka ku fa le mo lua nga e mangingon kala Yesu e kala sia ho ngai la utskai ele mo fai a fai ke au onga ia e au onga ele tu a fai fo ke le au onga ele tu ia sorry fai le me ke loko ye ma fai le me ke manga o a ku finangalo le tu nga ele mo fai un ku pu se bele le ka fai ke au onga nge ku se lu mai a Yesu ele mo fai ngai au onga ele ku a ko mama mongi na le mo ngam ngor ke le o singa ka e la nga o e au onga ele ku ngor kupi ke le nga o singa ka ela ko ke manga nga o le finga nga e o ku o le kupi mai le ku mai Yesu ele mo fai ngai au onga ele ku a ko mama mongi e ai o le finangalo le tu e kuma oki al finangalo le tu le tatu o nang mai apo ile fa penga e maua mer kala ina ai le fa penga ngai ile fa penga ia langa longa o langa wala awi ele manga o e fai ai nisi kala i longa wala awi na wala awa ia mo le finangalo le tu o io le au onga kausi mea nga ke fai al finangalo le tu kausi la mi kom kausi e vak boy le ku ia fa mai mo men kala e vak boy le ku ai aka ku fai lola e singa ngalo le ku man fia fai o e la me nga ni fai e fia mai le ku fai e ka ku au au mai e fai e singa ngalo le tu e vi i ai le tu ma ku kala Yesu ma te o lu ko fai ko lu ko o ko for sai mo ku si upo ka pe o ko o mai le me se fu ele mina mal ku mina mal anet aya o ko me ro ye le ako ku la fongo le lo fo mal fa ma o mala mi to ta si le nga fa ngai me a wo fo ku nga me ma ka yo ko o ko fa piria nga mo ai fo a kor ka me o la u fa lo ku le ka lo Yesu
Mga o meo le kingor ngalu, ngao le nganga ka, e misi le ai, o le upo le kua, e whaasa oa ka ku. Amen. E o Yesu e whaasa oa ka ku o le upu. E le whapena mo whea, me o loku uma kupu, le lang ama Yesu o le kainga kupu ai. Kango Yesu whambai, ai whai kau mga upunga. E kering kau kara Yesu le oringa, kusi upuma, palse, kanga kavale, kanga kai ka wasu. O kero whai akula, o ngau sesi ku, o le whainga o le fina ngalo le tua. Ia kausi, le alofa, ma le ami tonu, ma le whamau. Ia ola nganga o kangaka, o le mea ngasau wa Yesu. Ia ora nganga. Mai leo kala Yesu. O kou whapi le ngamu ai fo a korkami. Wai maka o kio. Ia rongo minga awe a koro ora o lai whapi. E se upua. O le upo Yesu. Ai whai kau o lai whai upo suru limon ka upunga. Ua ko, whamai Yesu. O kou wharisei o makusi upu ngaka pero o so o le lalolangi. Mo so o le vasa ma le sami ma. Ia lo loku mai ka ngaka kai kongunga le. Ai whamai e. O tau whaia. Ngata o kena. Ioi. E le se upua kala. Lo po Yesu, e langa o whai roi, o lau o nganga, o la tātou tautua, o la tātou sawari. Asia, langa ka kofi o kikau kere koe fo ima i whaasa awa kuru bere, le ai. O le kaimi a maua le ola man soifua, tātou tanga, whaasa o me se, whaasa o me kaunga whai, i le tātou o unanga, a maua si, a maua le ola male malos, ka kuki whai e fina ngalo le tu. Le o kele o whaasa, o kele o fia poko akfo, a o le upo le tua e whamanak, whai loi a kako, ya ko inga au ngai o fa mai Yesu e le ma fa inga au ngai le ku a ko mama mu Yes. uma okia e le ma fa inga au ngai ku se lu yo aisha la ngai ki fa pilis ai ke ro foilis ai ke english e ke ingo holis aisha me nga le ko ma okia ka langa ye fa baya e ku mo ki au nga kausi mea pe fa mai paulo nga fa mai kiko o mai tito le tito mo le foi ku foi ka ku Hallelujah. o mai e wa tau lava le e ko o na le ta u nga ino i wa o i o le au mai tausi i mea le tua e le fina vale e le itango fi e le winu tele waina e le fastangata e le manu o loa a o le alofa i tangata esi o le alofa e a mi o le e le fautau o le fautauta o le a mi o tonu o le a mi o tua ma le ngā o ia o le tau fi mau le upumoni whapei o nā o ao o ia ina ia mawhaia e ia o nā poa iatu i le mata upu e olai ma o iatu ie filau mai. O le pikopo ia ka o le pikopo kankai o le whaife au. Yeah, o kere o whae kula langa le o mai le warning o mai le advice le fautuina a le wingo kala le whamarosi ngefes ako uma au nga kausi mea. Tausi le fina ngalo le tue ala le kau ke le kausi le fina ngalo le koi kako mangaku. Le ai le mwhai. Le mwhai kako whai fina kako mangaku le ai. Le mwhai. Kako ke maia mangaku kuspa ia. Kako ke maia mangaku Yesu. Kako ke maia la ngongo kuspa ia. Ya awa ia kako ma. Tung fulau ika ku inga ia e lo me na fino ngalo ine Amen. Yo e se me fa le ngar ka kinga ora la o unanga a fa yo o le pe fa ngalo ka lengi o le me ka u yo me le vinga ai fa ka wen ka u sfuru ifa ai fa ka wen ka u lu sfuru lu ele ke kofi ka ko le tu e o ka unga nga le la o vi nga me le fa le la o vi o nga kausi mea la ngona ma fo nga lenga fa o nga ka ku ya vi i ile ku ele ke mika le ku ya ka ku asia nga ka ke lo ia
okay loi le ava ma le maka'u ma le migao ka ko lo mo finga nga okay lo au a o ko la ke mi ko ke fai e o vi Yes. mo wa ka ua o ri ka ua ka ua nga ka le si ese o le ka le si nga fa ka winga li toto lu si ka le si o umang fa mama fa pa ye inga o le ka le si e rofa fa ma o ngi le tu ese la nga o e la ku ke fa longo longa leo la ku ke la ngonga le matna o longa ngang pa i e usi ka fo i me o lo fa pe ngang fa me le upo le ku ne no foi ka o ku ne no foi ka o ku fa linga nga sfulu i ko ma nga ia ho i fa linga ko mai ne no foi ka o ku wa mawai nei mea na ufa alongo lea pe sa i o le leo tele o le moto tangata to tele o i langi ua whapea aleluia ua i le li ilo tātua tua leo la tanga ma le di inga ma le whaane le ega ma le mana wa e wha maoni tonu fo i ana wha amsinong wa u whasala ina ia le whawhini takitane si u le na wha ale anga ina le langi lana whaitaanga o i e tau ia te ia lawa le toto o ana au auna wala tu e fai atu aleluia ona wa ai leo o lona asu e fa wa lau wa fa uto e ine to ro fuma to fa me ola e fa o ifo ile tu o le ti e no fari fa pe atu amen aleluia o mai fo ile leo mai no fari fa pe mai ia vivi atu i lota to tua o to o ana au na o ana au na uma ma o to o e matata ia te o tangata no a to mali o whaalongo foi pesai o le leo le motu tangata to te pesai o le ta'alili o vai tele pesai o le ta'alili foi o fai ti tele fa pe aleluia o fai matupu le li'i le atu e ona le malo simalabu ia tatou fia ma oli watu le inga ia te ia wa o mai tau sama ango te mai moi o lona fai tua foi ua saunia o ia ua tuina atu fo ia te ina ia ofu o ia le ia vavai e mama ma le pula wa le ia vavai o le ami o tonu lea ale au pa ia ma ngai pa mai o mai fo le leo mai no fali fa pe mai ia vivi atu lota tua o tou o ana au ona uma o tou e ma ta ia te o tangata no a tua ma ia o le mea ma ngai ko ngon ni ko nga au nganga au nga mai fa ma o le ki o fe mai Yesu ma ka yo lu lima au nga le mai fa ma o u fa le mai ya u fa la i au wa u fa fikia u fa mau ki ngo u fa le mai e ma ngai era fa mai u fa le mai fia ai la nga fa so le lo we Amen. Ia wa le mele so le oli le me fa wa le au poi le lo fai ka wa ko le lu ia fa ali mai le ia tia u le vai tafi manino o le vai ola o le vai o le ola e manino e pe o le mati o ta fe fo mai no fo ali o le tu ma mai mo o le mo na la tele mai tu te tasi le vai tafi la au le ola o lo fu mai fu te fu mai lu tasi le masina ma fu mai lona fuat o lau fo yo la au fa malo ai nu ele ai fo se toi fano tas e fo no fo ali o le tu ma mai ma moi o ana au ona fo i la tu te au nga ia te na tu te baba ai tu fo i lona fo fonga e fo i lo la tu mo au no suaf e ai la se po le mea le au nga fo ia te la tu se la mepa ko le malama le la wa o le li le tu na te fa malama ini la tu te fai ma tupu foi e fa vau la ona fai mai le o ia te upu e fa maoni ia ma le mon
le li foi le tu le au perfecta pa ia au ina mai ia lana angelo fai lo mai ia au au me tusa ona vage o mai ia fai lo mai ia ya wa ngelu au perfecta ia fai lo mai ia au au me le ka ku baba ai me o tu ai lo mai le motino la unanga le tu ia e ke pese komu nga le menga e ke aleluia e komu nga acha anga o o kausime nga pa ia o nga pa ia le kuala ke o ngai a fai pa ia le kuala pa ia ka ko mo to fa fela nga fai nei a pa ia le o nga ka ko pa ia ka ko e sia a le fai mai o ia o nga le o pa ia le ka le sia ia le li ka ko fa so ni tes wa ho ni me a o ka ko wa ai ia fina ngalo tu la ngo ia ngai ma ngai akili mga kuwa ho i le kala apel amulanga au ongo elisara Amen. makuwa ma ngai yo fia ngai ngala urin merkala sai ya apela langa o so we su mai lo li mai la lo fi vai mai ka ko mai ke le amesia va isa ko i kanana e ke alu yo lo wai ya mai sia va ke lo ai fika ye le me apela su mai lo li mai la lo fi vai o le vai o le matai ma le lima o le au ai ke lo nga kau ko no maro e sala nga kakalo ho le tuo long makai ke fa ka mo inga me ke lo ka mo ai fai kau ye ke le se lo su lo fa ma ba ye ile so nga aru le o ngo aru fa ma o ile la fe nga inga malanga kau ko ai ke lo fa ka mo al ma nga yo nga me su ko le lima ila lo le vai le vai o le makai mo le lima le o ngo lo ya o ame manga o le makai wa me ui ai finga ngalo le matai ka faia ka maro ila ule fa kusa ye le mai ngole suru mai lo li mai lalo le fi wai ya o se tu langa au ona ele ai songa master salo e au au ma fa ma ya ka ko foi lai ya yesu molong au so ma ko el kala yesu long au so dinga ka ngomul mulu vai long au so usa le ka ngol makai I vai o so wanga au ia ai fai mai kala pe ke lunga o ku le furunga mo le murmurunga ia fa mai le ai ke le murmuru o vai e mai Yesu le murmuru le so to fifa tasima ia ai fa mai kala malo ia awala le murmurunga o vai a ko fola mo lima mo umro ia mai Yesu o le murmurunga o vai e ba ma to kango Yesu I vai ia le ngor kala kango Yesu le vai langa o vai na lako o ngai ave le fina ngalo le fa me kala kus e mata ngo fina wa vai o la tu te mai le tala le ya Yesu me nga ringa kango Yesu vai rongo so ye ya la ko fa manga nga mama mo la so e kasia nga me Yesu wa mama o kum ai le o e ya ka kala ya am nge ye fies ta ko fa so ne fies ia lo fangia le tua tatu maftanga lungo ni pinga te failang o ame ungo o i mai ele nga po ia tatu faso ia o se fa malosia se fa la e au mo tatu maftanga le fia fia nga le tua ia fa manuia mai le tua e pei pei ona o ina na upu pe ona sau Yesu e fa tino ma fa tanu na upu ia faia lona filangalo au tatu mo le o ia le ale au onga ya la ko e mai au onga le I ma le fa ma ulu fa le mai ina ua ina wo umana e au onga ile li lo so fu mo lo wola a to ina yo mo fa mai le kala kuspai amu ia le au onga e maua mai o fa peo na fai like na lu ile fa lo mo I kala tiri kia oi po kala ka kala fai mai
Langa kukusa umaka ku. E pe ka unga kala na ia ka ku. Ala ke se pe ke se ku pe ke fa le ku pe ke fa ka wa. Ile ya. Ile ya la fa mai kala kus. Am ia le au e maua mai fa pe ona fa. Ya, ora ia ngai la ku le mai ala u fa mai. Onga le ia mai fa ma. Uru fa le mai. Ile fia lo ia. Ora ngai fiafi o kalanga kusi mo ka ko ngai fiafi a foi te fia onga ia loko maularo loko ma ia o ele loto fia le me fata si mai le i tato mafutanga pe o tato mafuta i lana upu ni ele tu ni fiafi au te loa ia tato va malosi na ne fiafi le alme te loa o nanga vi ia ile tua pamanuia i fo se uso ia ele ngate leo tono ainga mai kalesia ia faile ngamo oi faile ngamo ka ko o nga fia o nga oli inga ia tato maua le manuia o umma fasi mai le ia ia pamanuia tu le tua tato mafutanga ni fiafi no Yesu God bless ia ia le tu ile ne fiafi ia whaftai le atua i luna upu. Le o tātou whaalongolongo, amen. Ia tātou maua le anganga o le tautua ma le whaamaoni. Awa le tātou tautua pa o. Amen. E ngā lua hoi ma e whaiari ngā ruenga le atua. Awa e te tautua pa o. Maua le loto maua lalo. Maua le anganga fia e whai e le ngā ruenga le atua. Awa hoi e te waai po o ai e whai a o ai e le whai. O le tangata ola au auna. Ma le tangata ola tautua i le ngā ruenga le atua. E whaia mea uma ma le loto mama. Whai mea uma ma le loto mama. Ma le loto wha mawalalo. E ke lor me mawar ka ngaka ai mawar me lor kau kua. Ma le anganga hoi ngale ua whapeo o ia o sili. O ia maua mea uma. Amen. O ia e ama e wha moe ei e karisia wha moe ei. O ko inga ngā lua e whapenga. E eile kai me wha mawalalo ina i lo loto. Ma wha ma ina i oe. Whatever mai le tusi. Whai mai. A sau le wha mawalunga. Whai mai a sau le wha mawalunga. O na sau ai leo le ma. O le upo tusi pa ia. A e fia iloa ia nga e alula i e su e le whata oto sulmatasi. Whai upo e lua. Nai whai mai. A sau le wha mawalunga. O na sau ai leo le ma. A o iai le poto i le wha mawalalo. E ke ro e a mawalunga lo loto. A whai o se tangata wha mawalunga. Nga o mea ke kele a sau i lo mafau fau. Nga o mea whai ngale winga ete e sau i lo mafau fau. E le ingi mea whai ngale wha pe sau ya ke oe wha pe whai ngale ke wa ai. E wha kuskusa ro ka ngaka i o me whai i ka ngaka la i lalo. Aia, e manga o ai ke sau runga. E whai maila, o oela, a ora ke me ke manga ku wha mawalunga, i ma e kau kua ma wha mawalunga. E whai mai e sau ai le maa. E whai maia, ora ka ngaka o lai maua le loto mawalalo. Whai le ngā luenga le atua ma le loto mama, ma le wha maoni, ma le alofa i le atua. Whai maia, e iai le poto. E iai le poto. Ma ngai e le upu le nea fiafi. Te le se whaamanatu fo i a tea. E au ngā fo i a tea, ule upu wa tara sao, e te mea o i le
E o ia I tātou, e o I fo ia te au me le loto wha maurunga. E ile teimi wangalo ia ka ika ma ku kau kam down fo ngale laro. Amen, wai tu tupu ia I tātou. E le wha pēr a tātou wha ola inga ron, wha pēra I o a toto uma me uma no. There's gonna be some time of our life, our heart is gonna be go up and higher and higher and higher. O le alana, ona wha manuia mai le tua ia I tātou. Aua ne I o tātou manatu wha mawarunga ai. Amen. O le matua I mā ngai le upu ne fiafi. Ke ro lisi me o mai lau mawhau. Le tala fo inga le tātou, tala tātou mai Samoa. O le ala, o le pule, o le tautua. Amen. O le ala, o le pule, o le tautua. The path to leadership is through service. A le mele ho ingi, ke leo kako, a kako mai whailinga ruenga le tua, ma whailwhina ngalo le tua. Kusa wai manga o e whainga le ke mo wāro le puli. E ke aun kā, ke kau kua. E ke manga o I avea o e masui whaiwhi au, pe ke manga avea o e maawao, pe ke manga o e avea o e maki a kongo, ke avea o e mapleskengi, e makwa I e le fia kau kua. Kele e ka ngaka whapenga. Amen. E iai tangata whapenga I tonu whaotanga. Ao le upu whaamarosi le nefiafi. Whaapetai I le atua I lona whaamanatu. Aua tātou te manatu, pe tātou te fia mata mua. La matanga o tātou whaasofa mei, aua ne I o tātou manatu, aua ne fo ne I o tātou fia mata mua. Ke mga o ia loa mea o I kangaka, ke loa ele lau sunga talale, o lisi le mea fia maka mua I kangaka. O le sa ilinga o vi inga. Kama fo inga le umaloa mea sauro fai ke ia ro sau fai mai whakai ka inga ka ua. Umalo rako o fai aku ia eva aira le mea nga ufai ia. Kusa o lewa o koe alua koe vivi ia. Lisi ngā mea fia maka mua ai. Mga o eva ai me umaka wape o ea ma. Sorry. Wa muri. Eile mea ta eile upol tu spa ia nga. Me meo tangata koe arua koe vivi inga ia. Ngai saur kako upu le tusi leo whata oto e los fitu. Whai upo e lua. Whai mai. Ia vivi o e le tangata ese. Ai e le o lou lavangutu. E le leile vivi mai e ka ngaka ese oe. Ai le anga wa koe vivi ia e ou ngutu. Oi. Nga saura I whai mai, ia vivi e se tasi. Ai le o rau lava lau ngutu. E se ngutu, e se lau ngutu. Vivi le tua. Whao ngalo ngutu mo lau ngutu. E ave le vi inga I le tua. But not you, not me. Amen. Te ro, te se mea te whaia ina ia. E se lole motive ke whaia ringa ruenga le tua. E ke whiu e whai se mea. E le tau nuu mare manuia. E le ngata whoenga. E ke whiu e whai. E wa ai wako ai o iai le nganga o le tua. Ai sea. Ai whoenga le se le motive. O lea, vi inga. Vi inga, hou lava vi inga, wau lava vi inga. Amen. Peo le tātou pokalama. Pai lau tala e siau lau to lua. O le taimi e te whao aiwi inga o le tua e ala ka pokalama. Ka pēr pokalama. Leko I whaisi pokalama. Tala mana mo. Nga o le tātou pokalama. O le pokalama e tau waile le leio Yesu. E tau waile fina ngaro o le tua I a te oe mau. E wha marosi e ilo wola wha lea nganga mo lo wola wha lea nganga. A whai fo I o e tau ma whai e sau e awe lo wola I le tua o le ao ngā le nā o le pokalama. O lea, o le whaasoa le upo o le tua.
Amen. Aua e te fia mata mua. E ke ro le manga ia ali lo sunga le tarali. Le ke fa popo aku. Ko ki kia uma. Ngasin ka mai mea le fa popo aku e ka. O le nga lu e mea le nga le tua. Ke ro le manga ia i se mea ai ke nga lu e aku kua. Kala man mo. Po le ale mawalunga o lo kulanga i kongo le e kalesia, kongo lo wainga, kongo lo ngalwenga. Nga lu e pe i kua. Nga lu e pe i kua. E sili le sau o ka ngaka avaku oiruma. E sili fo inga sau o le atua, ma wha ea le atua i lunga i ate oe i lana fe au malo ngalwenga, ma ave oe ku iruma. Instead of you putting yourself in the front. Ke lor me maua ia ke oe. E pa oiruma, o le mako i maka ngā. Aisea, e fo i ongo lewa ai umako i maka. All eyes on you. E pa ui kua. E mpaianga e fongo ai kua ngai au mei kua ere i roa mai ka ngaka. Aisea, ke leo pa kua le feisa kuia oi kua. Amen. E whaia lari ngā luenga le atua ma le loko wha mawalunga. Ma le fia mata mua ono lo fia o iruma. Usoi. Pakarikali le nganga pa i o le atua e musu ia te oi. Pakarikali le kali le kua po le alonga. Manao po le afo ilona mea lofa le wha ngā ino oi ngā luenga le atua. A wolfi alu i luma meo lengo. Amen. Fo i onga le sau. Le sau fa mei we monk le afo. Le afo i le Yesu ke viso. I le kaimi o le ainga. Aluaku Yesu. Aluaku Yesu ra ua i ka ngaka o raua ngofo i luma. Pe o raua ngau e o ngofo i luma i le mesidi. Luma le ulo le lau. Ale sa vali aku Yesu. Papea roma Yesu. Afu la mau kou. Afu la mau kou. Kusa o le mea moe. Kusa o raua tele o kako. Wa manga o e linga luenga le tua o teimini. Tele o tato. Wa manga o e wha mua kako i luma. Ai ngalo Yesu. Ngalo Yesu e kaunga fia, kaunga mua, kaunga i luma. Aia. Manga o ai whaali ia, o o preskengi o le kalisia. Ia o le ma. Kusa la wako umalevi inga ia ke oi. Ai ngalo ia o Yesu la sa vali me kokong. O le nga mafua inga e ngofo i luma. Amen. Anga le ai le ali i whaahora. E kere e ngofo i luma. E ale me leo iai. Ngalo a ko arka ngaka nga e ngofo. Le mafua anga nga e ngofo i luma. Pai lo mai o Yesu i la wali ia. A o nga wala au klia o kou le ainga o whai poiponga. Awange i e ngau e ke alu e ngofo i luma. Awa e te leiloa. A o na saule tangata na wala au lia ina oe. E whai atu ia te oe. E sili le tūla i arau sunga ma e alu esi. Se i saule tangata lea. E sili atu lo na tā ua ia te oe. O le ala me mo ia oe. Pai meia, a saule wha mawalunga. O na saule o le maa. Amen. A saule wha mawalunga. Anga e ngofo iluma. Ki nganga e iloa e re ka kaunga e ngofo iluma. A o lo walu iluma o lo fia iloa. O lo fia sa iri vi inga. O lo mangaku wha mawalunga. Maua ilo marmeana. A sau le wha mawalunga. O na sau ai lea o le maa. Pa mai lo Yesu, pa mai ona e alu la i ele ngofo, i le me pito sili ona whaataua. Me melwa ai a koka ngaka. E o ia ke ore ma. E o ia ke ore ma o fwe lewa ai mai ka ngaka. Amen. Ai pa mai lo la Yesu, fai wangalo ngaka wakul kusia ngai sau le luka sunman wha. Luka sunman wha pa ipo fitu, tau sunman wha. Alena no te au mai ana o le fai ipo balu. Ia male fai po iva, ia mal se fu. Tau lo le fai po se fu. Fai mai, pe tai o oi. Tangata au. Tangata o lae lofa i le tua.
tangata e maualalo le loto. O le tangata e mangao e auange I loa e kangaka o ngā me whai. The person that worked behind the scenes. Tangata o le wha maualalo ina le loto. Whai mai. Whai mai Yesu, mai pe tai o oe. Pe awara au lia oe. E te alu manofo I le mea e au pito whaataua. Ina ia whai le na wara au lia oe. Pe o sau o le sorry. O whai upe. O I. Whai mai. E wara au lia oe. Pe a sau o ia. Soli. I nā alu ia ae. O I nā alu ae. Ia oe. I luma. Le mea e sili. Ona mamalu ai lea o oe I luma o e no nofo e a ai whaatasi mo oe. Ke ro oe. A e whakarikali wara au o lea kua. A e whakarikali kemi o lea kua. E ave a o I luma. Ave le. A o nga ave lea kua o I luma. So le. Pe mai e ke mamalu. E I loa ai lo mamalu. Le wa ai a kua kangaka I a ke oe e ke mamalu. Ai sea. Maualalo loto. Ma le loto wha maoni I le tua. O sino wha so atu nai le ne whiapi. E ala le upu le tua. Amen. Wha aptai le tua le upu le ne whiapi. E toi wha manatu ai o tātou tangata. Ia tātou ngā whaile ngā luenga le tua ma le loto mawalalo. Ma le loto alofa. Aua le fia o I luma. Ai ngofo I kua. Aua le fia mata mua mua. Amen. O lea. O se. Pa popo nai le ni fiafi ala le pule tua pa tai lo sunga tala lei ia ile tapo kalama fo ile ne fiafi pa tai le upole tua pa malo le tau tua ile ngā le tua ile ngata ile o le tapo kalama pa tai fo ile sa ile linga pa tai fo ile nganga pa ia le sosoani ia te oe e ala su ele upo le tua awa loto manganga o e o lo pa pe na o lo nau ile upo le tua pa longo le upo le tua e ala I lungo ta pokalama o le fa manu ia tele lava le tua I la sunga fo wa I pe le tama ainga ia ile mafau ma le poto ia awa le upo le tua o le fo I lava le inga I le tua pa manu ia le tua I la sunga ia malfa le tua ia e masi le nofo ialo ia I le ne fiafi ia ta tonu o le tātou por kalama fo I le nā I le ne fiafi ta tonu o faa manuia o tou le upo le tua ta tonu fo ia e te alu sauninga tae au ma le loto fia ma le oli ma e saungi o le asisi I au lima I lunga I le lang onga ua faa manuia lo loto I le upo le tua I le nei aso ma ua sa o loto ai fo I lo tapua inga I le tua amen o le ia vi ia le tua te tonu ia o tātou pokalama fo I le nai le nia fiafi ia e vea le nei taimi e moli atuai le anganga whaatai ia marwha malo ia te o tau uma o mau le amano tātou te maputa ai ma whaalongolongo I le upo le tua I le nia fiafi I lungo tātou te penga whailangi a uma tātou pokalama wha mole share le tātou pokalama le YouTube channel subscribe comment and share le ngata lea wha pēr le tātou Facebook o lea au lia vas fo ia tātou pokalama I le stofi te masangi le tūlai valu I le afiafi ia California nei ele ngata lea ia a pēr le stonai ia pēr o tuai le ola ma le manosi ia a o nei teimi ele fa au mata to pokalama ia e patofa tuai le ona o le paso le tātou pokalama le tofine ia fina ai fina fa manuia le tua ia te oe a tai lo nofo taro le tātou pokalama ia o lo maua pe tala lei siau anko ia tala lei le ora ma le manosi ona o lau te talo fina o le ia fa manuia le tua ia te oe tofine sau fu ia ulia la so atai au tātou piloa I tātou sauninga ia ele ngata lea ia lau sunga tala lei e sisi fa popo ko I se o ia o le ngā ia tātou ia o le tātou pokalama na ia lau sunga tala lei manuia pe au mga ruenga manuia fo le nei weekend
moli tolo faanga ia i le sunga le whawhengainga ma le whatua e maise so o tō kalesia ia o loo whaptai le nofo talo ia awal tā pokalama le ngate lea ia whapea le whalitua ia ma le nofo ialo i le nia fiafi ia o le tātou pokalama na whamanuia le atua tātou whailoa i la stofi i le asfou pēa o le ola ma le malosi ia in the name of Jesus, amene and God bless.